Waktu ibadah petang hari kebangkitan sudah tiba. Hari ini, kita akan pelajari firman Tuhan dengan khotbah bertajuk Kebangkitan dan Perubahan. Kristus bangkit dari kematian pada hari ketiga selepas penyalibannya. Lalu dia mengisytiharkan kebangkitannya kepada seluruh dunia dengan menyatakan diri di depan semua muridnya selama 40 hari. Babak yang paling menakjubkan adalah apabila Yesus tiba-tiba muncul di depan murid-muridnya di bilik yang mereka menyembunyikan diri, belakang pintu-pintu yang terkunci, kerana mereka takut kepada orang Yahudi. Dia juga muncul di depan dua orang muridnya semasa perjalanan mereka ke Emmaus, walaupun mereka tidak mengenal dia. Melihat babak-babak ini, yang Tuhan bergerak secara bebas, melampaui masa dan ruang, kita semua harus yakin akan janji Tuhan, bahwa tidak lama lagi, badan fisikal yang mengurung kita sekarang akan diubah menjadi badan yang rohani. Untuk bantu kita memahami kebangkitan dan perubahan, Tuhan telah menunjukkan banyak contoh melalui alam semula jadi yang diciptakannya. Mari melihat buku Roma, bab 1 ayat 18. Sebab murka Tuhan nyata dari surga atas segala kefasikan dan kelaliman manusia yang menindas kebenaran dengan kelaliman. Karena apa yang dapat mereka ketahui tentang Tuhan nyata bagi mereka, sebab Tuhan telah menyatakannya kepada mereka. Sebab apa yang tidak nampak daripadanya, yaitu kekuatannya yang kekal dan keilahiannya, dapat nampak kepada pikiran dari karyanya sejak dunia diciptakan. Ayat 21. Sebab sekalipun mereka mengenal Tuhan, mereka tidak memuliakan Dia sebagai Tuhan atau mengucap syukur kepadanya. Sebaliknya pikiran mereka menjadi sia-sia dan hati mereka yang bodoh menjadi gelap. Mereka berbuat seolah-olah mereka penuh hikmat, tetapi mereka telah menjadi bodoh. Mereka menggantikan kemuliaan Tuhan yang tidak fana dengan gambaran yang mirip dengan manusia yang fana, burung-burung, binatang-binatang yang berkaki 4, atau binatang-binatang yang menjalar. Di buku Roma bab 1 ayat 20, seperti yang kita baca, Alkitab menjelaskan bahawa Tuhan menyatakan kehendaknya melalui alam semula jadi dan semua ciptaan. Mulai sekarang, marilah memeriksa lebih tentang kebangkitan dan perubahan melalui apa yang diciptakan oleh Tuhan di bumi ini. Mari melihat firman Tuhan di dalam buku Ayub bab 25. Bab 25 ayat 4. Bagaimana manusia benar di hadapan Tuhan, dan bagaimana orang yang dilahirkan perempuan itu bersih. Sesungguhnya, bahkan bulan pun tidak terang, dan bintang-bintang pun tidak cerah di matanya. Manusia disamakan dengan apa? Ulat. Anak manusia disamakan dengan apa? Lebih-lebih lagi manusia yang adalah berengah, anak manusia yang adalah ulat. Beginilah Alkitab memanggil manusia. Kita tidak menyadari bahawa badan fisikal yang sedang kita pakai sekarang disamakan dengan berengah dan ulat. Namun, kita tidak boleh menafikan kesaksian di dalam Alkitab tentang pandangan Tuhan terhadap kita manusia dari dunia rohani. Kita begitu kecil, seperti berengah dan ulat. Namun, hari apabila kita akan dibangkit dan diubah menjadi badan yang rohani, sudah dekat. Marilah memeriksa proses perubahan melalui prinsip alam semula jadi yang diciptakan oleh Tuhan. Fikirkanlah pepatung. Semua orang tahu bahawa pepatung hidup di dalam air apabila ia masih nimfa. Apabila ia hidup di bawah air, ia bernafas melalui insang. Ia hidup sebagai ulat akuatik di bawah air, sehingga ia menjadi dewasa. Ia dipanggil sebagai nimfa dalam tahap ini. Dalam tempo kehidupan ini, rupa dan persekitarannya adalah berbeza. Apabila kitaran hidup nimfa sudah selesai, dan ia bersedia untuk berubah, ia merangkak keluar dari air. Apabila ia meninggalkan air, ia mencari tempat yang cerah dan hangat untuk mengeringkan badannya.
Sejak saat itu, mereka mulai menjalani metamorfosis dan bertukar menjadi pepatung. Apabila ia di tahap nimfa, struktur badannya tidak sesuai untuk hidup di luar air. Namun, dalam proses untuk menjadi dewasa, ia keluar dari air, mengeringkan badannya dan berubah. Dalam dunia serangga, ini dipanggil sebagai eklosi. Dalam tahap itu, ia mengganti kulitnya sepenuhnya. Pepatung menanggalkan kulit lama yang ia pakai di dalam air, membuka mata majmuk yang besar, menunjukkan sayap yang lusinar, dan tubuhnya yang panjang dan langsing. Mereka berubah dan mempunyai badan yang membolehkan mereka terbang dari hujung kolam di sini ke hujung yang lain dengan mudah. Serangga yang menjalani perubahan seperti itu wujud di dunia yang kita diami. Jadi, kita harus mempercayai janji Tuhan bahwa Dia akan mengubah badan fisikal kita yang fana menjadi badan rohani yang kekal. Apabila pepatung masih nimfa, struktur badannya tidak sesuai untuk hidup di tanah kering. Ia diciptakan untuk hidup di bawah air. Namun apabila ia menjadi dewasa, ia tidak boleh hidup di dalam air lagi. Ia berubah menjadi serangga yang hidup di luar air dan terbang dengan bebas di udara. Dengan cara yang sama, walaupun kita hidup dalam badan fisikal sekarang, Tuhan janji akan mengubah badan kita yang hina ini menjadi badan malaikat tidak lama lagi. 2000 tahun lalu, Yesus datang ke bumi ini dalam badan manusia dan mengganti kita mati di atas salib. Namun, dengan dibangkit daripada kematian, pada hari ketiga selepas penyaliban, Dia menunjukkan sejelasnya bahwa semuanya bukan cerita sahaja di dalam Alkitab. Dengan ini, Tuhan memberikan bukti yang kukuh bahwa kebangkitan juga akan berlaku kepada kita. Bukan hanya pepatung yang melalui proses ini. Dikatakan bahwa cengkerik hidup sebagai nimfa di bawah tanah selama kira-kira 7 tahun. 7 tahun kemudian, ia menjalani metamorfosis dan berubah daripada nimfa ke dewasa. Ia dikatakan hidup selama 2 minggu, sehingga sebulan sebagai dewasa. Jika nimfa merangkak selama sejam, ia tidak dapat bergerak jauh. Namun selepas perubahan, jika cengkerik dewasa terbang selama sejam, ia dapat terbang jauh. Ia dapat mengalami dunia yang tidak dapat dibayangkan semasa ia masih nimfa. Semasa ia masih nimfa, ia hidup di bawah tanah. Tetapi sebaik sahaja ia menjadi dewasa, ia menunjukkan sayapnya yang lusinar. Ia tidak perlu hidup di bawah tanah lagi, tetapi dapat terbang dengan bebas di udara. Di dunia ini, kita dapat melihat makhluk-makhluk mengalami 2 jenis kehidupan yang berbeza. Dengan cara yang sama, walaupun kita hidup di bumi ini, dikurung di dalam badan fisikal, kita tidak akan berada di dalam badan ini sejak saat Tuhan mengenakan jubah malaikat pada kita. Tuhan berfirman bahwa kita pasti akan diubah dan mempunyai badan malaikat. Jadi, kita akan menjadi seperti siapa apabila kebangkitan? Tuhan berfirman bahwa kita akan menjadi seperti malaikat di syurga. Kita harus mematuhi ketetapan dan perintah Bapa dan Ibu dalam kerja penyelamatan yang dibimbing oleh mereka, serta selalu mengharapkan saat kebangkitan kita, supaya kita semua dapat memasuki kerajaan syurga yang abadi. Tidakkah Alkitab berkata bahwa hari itu pasti akan datang? Mari mencari janji Tuhan di dalam buku 1 Korintus bab 15. Mari melihat buku 1 Korintus bab 15 ayat 50. Saudara-saudara, inilah yang hendak kukatakan kepadamu, yaitu bahwa daging dan darah tidak mendapat bagian dalam kerajaan Tuhan. Kita tidak boleh mendapat bahagian dalam kerajaan Tuhan dengan badan fisikal kita. Mustahillah dengan badan kita sekarang.
dan bahwa yang binasa tidak mendapat bagian dalam apa yang tidak binasa. Sesungguhnya aku menyatakan kepadamu suatu rahasia. Kita tidak akan mati semuanya, tetapi apa yang akan berlaku, kita semuanya akan diubah dalam sekejap mata pada waktu bunyi nafiri yang terakhir. Sebab nafiri akan berbunyi, dan orang-orang mati akan dibangkitkan dalam keadaan yang tidak binasa. Maksudnya kebangkitan, dan kita semua akan diubah. Badan selepas kebangkitan dan badan selepas perubahan adalah sama. Bertukar memakai jubah malaikat tanpa mengalami kematian, dipanggil sebagai perubahan. Manakala memakai jubah malaikat, selepas dibangkit daripada kematian, dipanggil sebagai kebangkitan. Mengenai pemakaian jubah malaikat, kebangkitan dan perubahan mempunyai keputusan yang sama. Dengan cara ini, kita akan diubah menjadi badan yang rohani. Hari ini ialah hari Yesus Kristus dibangkit daripada kematian. Melalui kebangkitan Kristus, Dia mengajar kita bahawa kita juga boleh mengambil bahagian dalam kuasa kebangkitan. Mari melihat Filipi bab 3 ayat 20. Karena kewargaan kita adalah di dalam surga, dan dari situ juga kita menantikan Tuhan Yesus Kristus sebagai juru selamat yang akan mengubah tubuh kita yang hina ini, badan kita sekarang, sehingga serupa dengan tubuhnya yang mulia, menurut kuasanya yang dapat menaklukkan segala sesuatu kepada dirinya. Bagaimana Dia melakukannya? Tuhan akan mengubah kita semua. Ini merujuk kepada kebangkitan dan perubahan. Orang yang menerima Tuhan Kristus Yesus boleh mengambil bahagian dalam kemuliaan kebangkitan, dan mereka yang boleh mengambil bahagian dalam kemuliaan perubahan akan bertemu dengannya di angkasa, serta menikmati kehidupan kekal dan berkat di syurga, bersama dengan Tuhan selama-lamanya. Oleh itu, kebangkitan yang kita peringati hari ini ada maksud yang sangat penting. Tuhan memberitahu kita bahawa kebangkitan benar-benar wujud, dan ia peristiwa Alkitab yang akan berlaku pada hari penghakiman Tuhan. Di dalam 1 Korintus bab 15 ayat 12 tertulis, "Jadi bila mana kami beritakan bahwa Kristus dibangkitkan dari antara orang mati, bagaimana mungkin ada di antara kamu yang mengatakan bahwa tidak ada kebangkitan orang mati? Orang yang berkata tiada kebangkitan harus pergi mempelajari pepatung dan cengkerik." Tuhan telah menunjuk semua manusia bahawa makhluk yang kecil pun ada tubuh yang akan berubah. Tetapi masih ada yang berkata tiada kebangkitan. Mereka betul-betul bodoh. Ayat 13. Kalau tidak ada kebangkitan orang mati, maka Kristus juga tidak dibangkitkan. Tetapi andai kata Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami, dan sia-sialah juga kepercayaan kamu. Tuhan memberitahu kita bahawa jika tiada kebangkitan, maka kepercayaan kita adalah sia-sia. Ini kerana kita semua akan menikmati kehidupan dan berkat yang kekal di kerajaan Tuhan dengan badan yang dibangkitkan, maksudnya badan kita yang diubah. Jadi Rasul Paulus berkata bahawa kepercayaan kita adalah sia-sia jika tiada kebangkitan dan perubahan. Mari sambung dengan ayat 14. Tetapi andai kata Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami, dan sia-sialah juga kepercayaan kamu. Lebih daripada itu, kami ternyata berdusta terhadap Tuhan, kerana tentang Dia kami katakan bahwa Ia telah membangkitkan Kristus, padahal Ia tidak membangkitkannya. Kalau andai kata benar bahwa orang mati tidak dibangkitkan, sebab jika benar orang mati tidak dibangkitkan, maka Kristus juga tidak dibangkitkan. Dan jika Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah kepercayaan kamu, dan kamu masih hidup dalam dosamu. Demikianlah binasa juga orang-orang yang mati dalam Kristus. Jikalau kita hanya dalam hidup ini saja menaruh pengharapan pada Kristus, maka kita adalah orang-orang yang paling malang dari segala manusia. Bukankah ini bermaksud bahawa kita pasti ada kebangkitan?
Rasul Paulus juga menegaskan kebangkitan. Marilah lihat bagaimana dia menerangkannya di ayat 29. Jika tidak demikian, apakah faedahnya perbuatan orang-orang yang dibaptis bagi orang mati? Kalau orang mati sama sekali tidak dibangkitkan, mengapa mereka mau dibaptis bagi orang-orang yang telah meninggal? Dan kami juga, mengapakah kami setiap saat membawa diri kami ke dalam bahaya? Saudara-saudara, tiap-tiap hari aku berhadapan dengan maut, demi kebanggaanku akan kamu, dalam Kristus Yesus, Tuhan kita. Aku katakan bahwa hal ini benar. Marilah pergi ke ayat 45. Bolehkah kita baca dari ayat 40? Ada tubuh surgawi dan ada tubuh duniawi. Apabila kita lihat kehidupan cengkeri, ia hidup sebagai nimfa yang hodoh di bawah tanah selama 7 tahun. Secara ringkas, kita boleh berkata bahwa ia dari tanah. Bagaimana pula apabila ia dapat terbang, kita boleh berkata bahwa ia dari udara. Marilah baca ayat 40 sekali lagi. Ada tubuh surgawi dan ada tubuh duniawi. Tetapi kemuliaan tubuh surgawi lain daripada kemuliaan tubuh duniawi. Kemuliaan matahari lain daripada kemuliaan bulan. Dan kemuliaan bulan lain daripada kemuliaan bintang-bintang. Dan kemuliaan bintang yang satu berbeda dengan kemuliaan bintang yang lain. Demikianlah pula halnya dengan kebangkitan orang mati. Ditaburkan dalam kebinasaan. Bagaimana dibangkitkan? Dibangkitkan dalam ketidakbinasaan. Dibangkitkan bermaksud kebangkitan dan perubahan. Ayat 43. Ditaburkan dalam kehinaan, dibangkitkan dalam kemuliaan. Ditaburkan dalam kelemahan, dibangkitkan dalam kekuatan. Yang ditaburkan adalah tubuh alamiah. Yang dibangkitkan adalah tubuh rohania. Jika ada tubuh alamiah, maka ada pula apa? Tubuh rohania. Ada tubuh rohania. Sekarang kita dapat rasa, alami, fahami, dan ketahui dengan badan fisikal kita. Hal yang sama juga berlaku di dunia nimfa pepatung. Bukankah ada sebuah cerita tentangnya yang kita kenali? Seekor katak singgah untuk melawat nimfa pepatung yang tinggal di dalam kolam. Si katak boleh hidup dan mencari makanan di atas tanah dan dalam air. Ia hidup bebas di dalam dan luar air. Apabila si katak memasuki kolam untuk melawat, nimfa pepatung menyambutnya dengan gembira. Nimfa pepatung ingin mengetahui tentang kehidupan di luar air. Mereka bertanya kepada katak, bagaimanakah kehidupan di luar air? Si katak menjawab, ia tidak boleh dibandingkan dengan kehidupan di sini. Lalu ia memberitahu nimfa-nimfa pepatung tentang segala sesuatu, bunga yang harum, bintang-bintang di bima sakti di langit malam, angin musim bunga, dan bagaimana rama-rama serta lebah-lebah terbang dari bunga ke bunga mengumpulkan nektar. Ia tidak dapat dibayangkan bagi nimfa-nimfa pepatung itu. Memandangkan mereka sepanjang hayat hidup di bawah air, mereka tidak pernah melihat, menyentuh, atau merasai dunia yang seperti itu. Susah untuk membayangkan apa yang diberikan oleh si katak, dan tiada cara untuk memastikannya. Saya tidak dapat percaya. Rasanya seperti awak sedang bohong. Lalu si katak terus mengatakan sesuatu yang lagi susah untuk dibayangkan. Apabila awak menjadi dewasa, awak akan keluar dari air dan berubah. Awak akan ada badan yang panjang dan langsing, serta sayap lusinamu akan keluar. Tambahan pula, awak akan membuka 2 mata majmuk yang besar. Dengan mengepak sayap lusinamu, awak akan terbang dari hujung kolam di sini ke hujung yang lain dalam sekelip mata. Berbanding dengan apa yang ada di luar, kolam yang kamu tinggal ini sangatlah kecil. Si katak menjelaskannya dengan keyakinan, memandangkan dia sudah melihat semuanya. Tetapi nimfa-nimfa pepatung susah mempercayainya. Bagaimana mungkin? Rupa kita tidak cantik. Bagaimanakah kita dapat berubah menjadi tubuh yang menakjubkan daripada tubuh yang tidak cantik ini sekarang? Jadi selepas si katak pergi, nimfa-nimfa pepatung berkumpul dan mengadakan mesyuarat untuk membincangkan apa yang mereka dengar. Adakah apa yang dikatakan oleh si katak benar atau palsu?
Mereka berdebat lama tentang hal itu. Lalu, seekor nimfa memberi cadangan. Berhentilah berdebat-debatan. Si kata mengatakan bahwa kita boleh keluar dari air apabila kita menjadi dewasa. Jadi, apa kata jika sesiapa menjadi pepatung dewasa dulu, ia kembali ke sini dan beritahu kepada yang lain, sama ada dunia di luar kolam, benar-benar seperti yang si kata gambarkan. Kalau dipastikan dunia seperti itu memang wujud, kita semua dapat mempercayainya, bukan? Lalu mereka semua bersetuju dengan cadangannya dan menambahkan mesyuarat itu. Kemudian pada suatu hari, tibalah waktu untuk salah satu nimfa itu meninggalkan kolam. Akhirnya, dia keluar dari air. Dia betul-betul menjalani eklosi. Dan badannya mulai berubah, menjadi rupa pepatung yang cantik. Daripada tubuh nimfa, perutnya menjadi panjang dan langsing. Apabila dia meregangkan badannya yang baharu, sayap lusinannya terkeluar dari belakangnya. Matanya yang biasa pun menjadi lebih besar dan bulat. Dia terkagum dengan penampilannya yang dicerminkan dari dalam air. Mengepas sayapnya, dia dapat terbang dari hujung kolam di sini ke hujung kolam yang lain dengan mudah. Itu buat dia berfikir, adakah aku dulu benar-benar hidup di dalam kolam yang kecil itu? Dia terkagum dengan fakta bahwa badan akuatiknya yang dulu hidup di bawah air, kini boleh terbang dengan bebas di langit. Dia tidak dapat mempercayainya. Semua yang dikatakan oleh si katak apabila dia melawat rupa-rupanya adalah benar. Selepas teringat akan perbincangan yang semua nimfa adakan, dia berfikir, aku mesti kembali ke kolam itu dengan segera dan memberitahu kawan-kawanku bahawa memang adanya bunga-bunga yang cantik, lebah-lebah, rama-rama, dan angin musim bunga yang menyebarkan haruman manis bunga di dunia di luar air. Jadi dia cuba kembali ke dalam air itu. Namun, tidak kira betapa sungguh-sungguhnya dia cuba, itu adalah mustahil. Kerana badannya sudah berubah menjadi badan yang tidak boleh memasuki air lagi. Di samping itu, nimfa-nimfa pepatung berkumpul dan mengadakan satu lagi mesyuarat di dalam kolam. Sudah beberapa bulan sejak dia meninggalkan air, dan dia belum pulang lagi. Terbuktilah bahawa semua yang dikatakan oleh si kata pastilah bohong. Jika apa yang dikatakan oleh si kata adalah benar, kawan kita pasti sudah kembali dan memberitahu kita bahawa itu adalah benar. Tetapi dia belum kembali. Jadi dunia itu pasti tidak wujud. Begitulah kesimpulan mereka. Lalu seekor nimfa pepatung yang bijaksana menambahkan satu ayat ke kamus mereka. Semua yang dikatakan oleh si kata adalah tipu. Cerita itu mungkin kedengaran kelakar. Namun, kita manusia yang terkurung di planet bumi yang kecil ini adalah sama seperti nimfa pepatung yang terkurung di dalam kolam. Orang berfikir bahawa kehidupan fizikal mereka sekarang adalah segala-galanya. Namun selepas kita diubah, kita akan hidup di dalam badan yang rohani yang penampilannya sangat menakjubkan. Sebab Tuhan datang ke bumi ini adalah untuk biar kita memahami hal ini. Dia mati di atas salib kerana dosa kita. Dibangkit daripada kematian pada hari ketiga selepas penyalibannya dan memberitahu kita bahawa kehidupan kita tidak berakhir mahupun selepas tubuh fizikal kita mati. Waktu kita dibangkit daripada kematian pasti akan tiba. Sebab itulah ada tertulis di dalam Alkitab, yang ditaburkan adalah tubuh alamiah, yang dibangkitkan adalah tubuh rohania. Tuhan membandingkan tubuh syurgawi dan tubuh duniawi. Kalian semua, ada sesetengah orang mendesak, bukankah kebangkitan dan perubahan hanyalah cerita dongeng di dalam agama Kristen? Itu bukanlah cerita dongeng. Tuhan menciptakan langit dan bumi, serta segala isinya, dan mengawal alam semesta. Kita mesti percaya semua ini dengan mutlak. Bahkan melalui alam semula jadi, di sekeliling kita, yang diciptakan oleh Tuhan pun, Dia memberitahu kita sejelasnya bahawa dunia malaikat yang akan kita pergi pasti wujud. Namun manusia tidak dapat membayangkannya, dan hidup seolah-olah kehidupan di bumi adalah segalanya.
tolong tukarlah pikiran Anda melalui hari kebangkitan yang kita sambut pada hari ini, dan percayalah bahwa kita pasti akan memasuki dunia malaikat, dan janji bahwa kita akan menikmati kehidupan dan berkat kekal daripada Tuhan di surga. Dengan cara ini, saya harap agar semua saudara-saudari di Sion akan menjadi imamat di Raja di surga yang diperkenan Bapa dan Ibu surgawi, serta menerima kehidupan kekal dan berkat. Pada saat apabila semua orang diubah, kita semua akan menyadari bahwa firman Alkitab adalah benar. Di bumi ini yang kita hidup, kita pun dapat melihat makhluk hidup berubah. Jadi mengapakah kita tidak dapat percaya bahwa badan fisikal kita akan berubah menjadi badan rohani? Bukankah kita harus mempercayainya? Tuhan mengalami semuanya itu dulu, dan Dia sendiri biar anak-anaknya mengetahui wujudnya dunia seperti itu. Untuk mengajak kita tentang ini, Tuhan datang ke bumi ini dalam badan manusia, berubah menjadi badan rohani, dan kembali ke surga. Bukan? Hari ini, saya ingin minta kalian untuk mempunyai harapan hidup terhadap kebangkitan dan perubahan, dan bersungguh-sungguh ambil jalan iman, sehingga kita memasuki kerajaan surga. Tuhan berfirman bahwa kita akan mengalami semua itu apabila Injil diberitakan di Samaria sampai ke penghujung bumi. Jadi marilah kita sungguh-sungguh beritakan Injil yang Tuhan amanahkan kepada kita. Saya juga minta semua ahli keluarga Sion kita supaya bekerja keras menginjil kepada banyak roh yang hidup di bumi ini tanpa mengetahui dunia malaikat yang mulia, yaitu surga, dan menyelamatkan mereka. Dengan ini, saya ingin menambahkan khotbah hari ini. Terima kasih.